Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Irresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Itedko kenka ti sueldok, baket. Makaammokan a mangi-budget. Ay na, innak ngarud makitienda inton bigat. Awan ngamin ti isuamin idiay kusina. Adda kenka dayta. Gumatangka metten iti parabalonko. Nanginngina ngamin no idiay restaurant ti panganak. Sige. Ta igatanganka iti balonem. Saanmo a liplipatan ti gumatang iti bagas. Amangan no masida laeng ti gatangem. Ay, awan kadin ti bagas? Ni met ngamin Nanang ti aglutluto no adda ar-aramidek. Ania? Ni Nanang ti aglutluto no awanak? Kua, no adda ar-aramidek, kunak koma. Madlawko ket nasingpet ni Bantor a manugangta. Ngem saan sa met a nasayaat ni Edna nga anakta kenkuana. Pagkunaam met a saan a nasayaat diay anakta ken ni Bantor nga asawana. Diay laeng pannakakitak kenkuana idiay sugalan, ket mangipasimudaag a saan a nasayaat. Apay, ribu aya ti ipapaabakna? Bassit la siguro met a. Kasano a di mapanuynoyan diay anakmo? Ket ayonam met ti madi nga aramidna. Awan metten ti balonem, anakko. Nabiit pay nga intedko ti sueldok ken ni Edna. Apay, saan kadi a gimmatang, Nanang? Ay, ket naibusen a diay ginatangna. Ania ngaruden ngay ti balonek? Inka riingen, ta mapan gumatang iti delata a balonem. Wen, Nanang. Innak man ngarud riingen, total ket aldawen. Ay, wen, anakko. Nakalutoak metten iti innapoy. Ikargak laengen iti pagbalonam. Baket, agriingka man, ta ikkannak iti igatangko iti balonek. Ay, agsusueldoak aya, ta dumawatka kaniak iti kuarta. Ket no intedko amin kenka a sueldok, bassit met ti ginatangmo a parabalon. Naibusen aya? Awan met kuarta nga iggemko. Nangipanam ngaruden iti kuarta no awanen a kunam. Apay a sapulem no nalpasmo nga inted kaniak? Nagastoskon a. Ania? Nagastom nga awan met makita a ginatangmo para ditoy balay? Masapul kadi pay nga ilistak dagiti ginatgatangko? Imbag ta nasabatka ditoy dalan, abalayan. Nay, addan sa ket napateg nga ibagam, abalayan. Kiddawek koma a bagbagaam ni Edna. Isugalna metten ti kuartada. Uray koma no igatanganna iti balonen ti asawana. Nay, saan met nga ubing ti anakko tapno masapul pay a bagbagaan, abalayan. Kunak no matulongannak iti parikut dagiti agasawa. Nataengandan nga agasawa. Masapul kadi pay a makibiangda tao. Uray nataengan ti tao, no nakullaapan ti panunotna, kasapulanna ti pammagbaga ti nagannakna. Apay a kasla nak-unes a papel ti rupam a simmangpet? Adda kadi manen kinaapam? Ania, kasla nak-unes a papel met nga ibagbagam? Kasuronko man daydiay nga abalayan, Petra. Apay koma a kasuronmo? Ket nasayaat met ti kababalin diay tao. Awan ti makunak kenkuana. Ania a nasayaat ti kababalinna? Imparupananto pay kaniak a bagbagaak kano ni Edna. Ania man ngatan ti inaramid ni Edna nga anakmo? Dina kano igatgatangan ni Nicolas iti balonenna, ken isugsugalna kano pay diay kuartada. Kunakon ket, imbagam koma a bagbagaam ni Edna nga anakta. Kababain dayta nga aramidna. Imbagak a nataengandan a, ammodan ti nasayaat ken saan. Lakuannak man iti bassit a sardinas ta balonen ni Bantor a mapan idiay trabahona. Sardinas ti ipabalonyo ken ni Manong Bantor a mapan iti trabahona? Naibus ngaminen ti bassit a ginatang ni Edna. Nakitak met ngamin a makisugsugal ni Edna, nana. Ay, kaasi met ti anakko. Agtrabtrabaho iti husto, ngem saan nga asikasuen ti asawana. Ay, unayen. Kaasi met ngarud ni Manong Bantor no kasta. Adu ti mangibaga a nagasat ni Bantor, ta ubing kano ti naasawana. Ngem kasdiay met piman ti kababalin ti asawana. Pagmadian ti nasingpet la unay. Under di saya a kunada. Imbag a, ta saan nga Andres ti nagan ni Manong Bantor. Agbainka man met sika, Edna. Ha? Ania koma ti pagbainak, Tatang? Asikasuem met a ti asawam, ken saanmo nga isugsugal ti kuartayo. Ay, agyaman ketdi a daydiay a Bantor, ta uray laklakayan ket kinayatko. Ay, madi dayta nga ibagbagam, anakko. Uray inauna ngem sika ta nasingpet met. No ngay nakiasawaka iti ubing, ngem sadut ken irresponsable. Basta, nagasat ni Bantor, ta kinayatko. Uray adayo nga inauna ngem siak. Ay, nagalasen dayta nga inka ibagbaga. Kasla saanmo nga asawa diay tao. Katapusan ita, ammok a nagsueldoka. Apay a dimo ited kaniak ti sueldom? Nakitiendaakon. Naggroceryak payen. Adda nabati kaniak ngem pangkaanko. Dinak met ilutuan iti balonko. Ni met nanang ti paraluto. Ania? Kayatmo a sawen, dinak ikkan iti kuarta? Ikkanka iti bassit tapno dimo met kuna. Imbag la nga igatangmo met iti kayatmo a gatangen. Iyegmo ngaruden ta itedmo. Adda pangaramatak. Adtoy ti 1,000. Ha? 1,000 laeng ti itedmo kaniak? Ginatangko met aminen a kasapulan ditoy balay. Sayang a no isugalmo manen. Addanto la kuartak, a. Makitam! Ay, imbag man ta nasabatka ditoy dalan. Kasangsangpetmo sa met. Adda pay bag nga imetmo. Wen, itaak laeng a nakaawid. Awan ngamin mapanawak iti trabahok. Ay, imbag pay kenka ta agtrabtrabahoka. Ngem siak, aggigianak laeng idiay balay. Awan pay kuartak. Apay koma nga awan kuartam? Empleado met ti asawam idiay munisipio. Ay na, manipud naduktalanna nga agsugsugalak, dina met ited aminen a sueldona. Isu payen ti makitienda ken aggrocery. Ay, makapaasar! Isu met la gayam a dina ited kenka a, ta isugsugalmo met gayam. Dimo met inlaba ti unipormek. Ania nga ti pagbadok ita? Makalablaba! Dinak met la ikkan iti sueldom. Ania? Apay a dimo linabaan ti badok? Mangtangdanka iti manglaba iti badom. Addaka nga asawak, ngem agpalabaak iti sabali. Awan met sabali a trabahom. Agtagibalayka laeng met. Ha? Inasawanak kadi tapno adipenem? Apay nga adipenen a kunam ket ni pay nanang ti agdaldalus ken agluto? Tulongam koma met ida a. Lakayka la ngaruden. Imotka pay. Oh, nakaumayka met ditoy balaymi. Adda kadi gagaram, Edna? Ay, kaanoka kadi nga agsubli idiay siudad? Inton maysa a bigat. Apay kadi? Sumurotak man met kenka. Ibirukannak iti trabahok idiay. Ni, kasanon ngay ti asawa ken anakmo? Kayat kadi ti asawam nga agtrabahoka? Uray dina kayat, ta dinak met ikkan iti kuarta. Sabagay, mayat met ketdi no umayka agtrabaho idiay, ta agyankanton idiay dagusko. Pagguduanta ti bayad ti abang. Ngem, adda ngata masterekak a trabaho idiay? Diay kaarruba ti bossko a puesto ti lupot. Agkasapulanda iti kaduada. Ay, sige. Kumuyogak ngarud kenka, Sisa. Aglakoak man met iti lupot. Lakuanak man iti shampoo ken toothpaste. Addaka met gayamen. Kaano nga agsublika manen idiay trabahom? Inton bigaten ti panagsublimi. Sublimi, kunam sa met. Asino ngay ti kaduam? Ni Edna. Ha? Umay kadi pumasiar idiay siudad? Umay kano met agtrabaho. No agtrabaho, kasano ngay ti asawa ken anakna? Adda kano met ni Nana Petra pamanawanna iti anakna. Nasabatko met da Sisa ken Edna. Mapanda kano idiay siudad. Nay, ania koma ngay ti papanan ni Edna idiay siudad? Adda kano met pangiserkan ni Sisa kenkuana a trabaho. Isu a nalabit a mabayag idiay. Kasanon ti anak ken asawana? Kunana met a matulonganna kano ti asawana no agsueldo met a kas ken ni Bantor. Ay, apay a pinalubosan ni Bantor ti asawana a mapan idiay siudad? Saan kano nga ammo ni Bantor. Ni kano abalayan laeng ti nangibagaanna. Imbag ta nasabatka, barok. Ammom kadi a simmurot ni Edna ken ni Sisa a gayyemna? Ha? Saan kadi nga idiay siudad nga agtrabtrabaho ni Sisa, Tatang? Wen, saan a rumbeng a simmurot ti asawam. Agbayag ngata idiay? Ay, diak ammo. Koma no agpasiar laeng. Ngem mapan kano met agtrabaho. Agtrabaho? Imbag no maanusanna, ket no nagsadut. Ni pay Nanang ti aglutluto kada agdaldalus idiay balay. Ha? Ania ngarud ngay ti trabahona idiay balayyo? Mangan, maturog, ken ag-cellphone, Tatang. Daytoy ti ab-abangak a kuarto. Bassit laeng, ta isu ti nalaka. Saan a parikut dayta, Sisa. Ti nasken, adda pagturoganta ditoy siudad. Basta, pagguduanta ti upa ti kuarto a, agraman danum ken silaw. Ania? Uray danum, mabayadan? Kasta ditoy siudad, awan ti libre. No adda la koma mabalin a mapan pagsakduan a ket, agsakdota la koman. Ay, anian? Uray danum, mabayadan? Nagpakada kadi ni Edna kadakayo, Nanang? Idi rimmuar dita kuartoyo, nakasukat ken adda bagna. Dinamagko no papananna. Ket imbagana a sumurot kano ken ni Sisa. Dayta met ti imbaga ni katugangak idi nagsabatkami iti dalan. No kasta, nagpakada kadakuada ni Edna. Nasabat kano ni katugangak a babai ida, isu a naammoanna. Babalawek met no maminsan ni abalayan Cora. Konsentidor. No kasta ti kayatda, bay-antay lattan a. Isunto met laeng nga awan ammona a trabaho. Nabiitkan sa pay met dita pagkaskasiraanyo, adingko? Ay, wen, Manong. Kimmuyogak ngamin ken ni Sisa. Agasidegkami iti pagtrabtrabahuan. Sales lady sa met ni Sisa. Kasta kadi met ti trabahom? Ay, wen. Ania kadi met ti trabahom ditoy siudad? Ah? Uray ania la ditan a, a mabalin a pagdiskitaran, adingko. No kayatmo, adda pagay-ayamanmi dita asideg. Pagay-ayaman? Ania koma nga ay-ayam? Iyarasaasko, ta iparitda ngamin. Ania kadi daydiay? Iyarasaasmon a, tapno awan ti makangngeg. Bingo ken tong-its. Napanam kadi idi rabii? Naladawka met a simmangpet. Ania nga oraskan a simmangpet? Napanak man nakitong-its dita asideg. Ay, diak met napuotan ti oras. Tengnga gayam iti rabii. Ania? Kasusueldom ngem idiay sugalan ti napanam? Maminsan laeng met. Tay batangmo iti abangta ngay? Diay pay danum, gasol, ken silaw. Gumatangkanto metten iti bagas ken masida, ta siak met ti gimmatgatang manipud saanka pay a nagsueldo. Ania? Gatangek amin dagita? Saan kadi a siak amin ti nagbayad iti daytoy napalabas? Sika koma met itan a. Sige. Ta mangiremedioak pay. Ta naabak ti sueldok idi rabii. Ania? Nagrigatam iti makabulan? Timmayab iti maysa laeng a rabii? Agpabulodka man iti kuartam. Singirennak metten ti kaduak iti ab-abanganmi a kuarto. Umayka la idiay ayanko. Adda bakante idiay. Nalaka pay. Ay, idiay kadi asideg ti sugalan? Nakitam met gayam idi napanta nakisugal. Nalaka laeng ti abang idiay, ta saan a napintas a balay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Iresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sadut ken mannugal ni Edna nga asawa ni Bantor. Idi naduktalan ni Bantor nga isugsugal ti asawana ti kuartada, dinan it-ited ti sueldona ken ni Edna. Pimmanaw ngarud ni Edna ket napan nagtrabaho idiay siudad. Insugalna ti damo a sueldona a kaduana ni Dagul a naam-ammona idiay siudad. Kabayatanna, imbaga ni Sisa a ni met Edna ti agbayad iti abangda. Nagpatulong ngarud ni Edna ken ni Dagul. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Iresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Umayka la idiay ayanko. Adda bakante idiay. Nalaka pay. Ay, idiay kadi asideg ti sugalan? Nakitam met gayam idi napanta nakisugal. Nalaka laeng ti abang idiay, ta saan a napintas a balay. No ngay kasapulanda ti advance payment. Awan pay kuartak. Kasaritak diay akinbalay ta nasinged a gayyemko. Ibagak nga agbayadkanto inton agtapos daytoy a bulan. Ay, daydiay kadi ti akinkukua iti nagsusugalantayo? Wen, isu a masiguradok a mayat daydiay. Ammoda met a mapankanto manen agsugal idiay. Adda imbaga ti kabarbaro a gayyemko nga adda nalaka a pagabangan. Umalistan sa idiay. Idiay kadi ayan dagiti agsusugal? Ay, diak kayat idiay ta nangalawngaw iti rabii. Diak makaturog. Ay, kayatko idiay ta nalaka ti upa iti kuarto. Gapu kadi ta sika koma ti agbayad ket kayatmon ti umalis idiay? Nalaklaka ngarud idiay. Nakisao pay ni Dagul nga uray inton katapusan ti panagbayad. Ha? Kasta aya? Ket awan sa met masnop a trabaho daydiay a Dagul. Uray awan masnop a trabahona, ta saan nga agpilpili iti trabaho. Uray kumboy dita ket dina atrasan. Ay, masdaawak met kenka. Ngem, ala, adda kenka no umaliska. No siak, diak kayat idiay, ta kunada a naariwawa idiay a disso. Sumagmamanon a bulan ti napalabas, ngem saan met nga agparparikna ti asawam. Awan mabalin no isu ti kayatna, nanang. Isu ti pimmanaw. Ammona ti pagawidanna no kayatna. Kunana a tulongannaka nga agsapul para iti anakyo. Ngem dina met umay iliwen ti anakyo. Saan a mabalin a piliten ti maysa a tao a mangaramid iti nasayaat para iti pamiliana. Ay, unay met la ket ngaruden ti natumtumpongam nga inasawa. Iresponsable nga asawa, nanang. No mabalin la koma nga isubli ken ni nanangna, inaramidko. Nakitak diay apoko ta intugot ni abalayan idiay tiangge. Ket inggatangak iti tinapay. Di metten agawid ni inana. Ay, wen ngarud. Uray koma no agawid met ni Sisa, ta agdamagta no kasano ti kasasaad ni Edna idiay siudad. Adda met siguro numero ni Sisa kadagiti kabagianna. Agdamagtan a. Ay, wen nga agpayso ania. Ay, inka man ketdi padasen nga agdamag. Ale, ta mapanak man nga agpayso. Bareng adda maipadamag ni Sisa maipapan ken ni Edna. Ala, inka ngaruden, tapno maammoanta met no kasanon ti kasasaad ti anakta. Dakayo met ti masabatko, nanang. Mapananyo? Mapanak koma iti balay ti kabagian ni Sisa. Ta makidamagak a no kasano diay asawam. Nanglipaten ni Edna, nanang. Pasaray damagen ti anakmi. Ngem diak met ammo ti isungbatko. Adda met cellphone-mo. Apay ngay a dimo kontaken? In-block-nak siguro, ta diak met makontak. Bay-anyo no dina kayat ti agawid, nanang. Kasta kadi lattan, baybay-am? Pimmanaw nga awan nangpapanaw kenkuana. Ammona ti rimmuaranna, ammona met ngarud ti pagsublianna. Naggapuakon iti ayan ti kabagian ni Sisa. Ngem awan met kano diay makaammo iti numerona. Agad-adal kano idiay ili. Ay, kasla uleg a nangpanaw iti nagluposanna. Kasla awan anakna a pinanawanna. Ay, nasabatko gayam itay ni Bantor. Dinamagko no adda kontakda. Ngem kunana met nga in-block-sa kano ni Edna. Ha? Ay, dina ngata mapan biroken? Kunana met nga ammona kano ti pimmanaw, isu nga ammona met laeng ti agsubli. Ay, sabagay, uray siak met a. No pinanawannak ti asawak a sadut, ay, pagan-anok ngay a sapulen? Kulas! Lakuannak man iti sabon, balasangko. Aglabaak koma, ngem awan met gayam sabonmi. Saan kadi pay a nagaw-awid diay manugangyo, nana? Ay, saan pay met, balasangko. Nanglipaten diay tao. Imbag ta saan a mapan sapulen ni Manong Bantor, nana. Ay, saan met, balasangko. Kunana met a no isu kano ti kayatna, baybay-anna kano met. Ay, nauman iti asawana, nana? Dina kano kayat a piliten ti tao no dinan kayat, balasangko. Ay, ania ngata ti dina kayat ken ni Manong Bantor? Ket naganus met. Lakuannak man iti sabon, basang. Naggapu met ditoy ni Nana Petra, nana. Gimmatang met iti sabon. Nay, agpadakami ngarud nga aglaba. Ay, adda man imaritesko, nana. Kuna ngamin ni Nana Petra a saan kano a pagan-ano ni Manong Bantor ni Edna. Kasta ti kunana, ta nalpasannan nga inanakan ti anakko. Ni met ngamin Edna ti pimmanaw. Saan met a pinapanaw ni Manong Bantor? Saan a pimmanaw no ik-ikkanna koma iti kuarta. Ikkanna koma no dina kano isugsugal, nana. Apay, kasta ti imbaga ni Bantor kenka? Adda kadi relasionyo? Ta apay a kasta ti ibagbagana maikontra iti anakko? Ni Nana Petra ti nakaibaga, saan ket a ni Manong Bantor. Agdengdengngakayon sa metten ken ni Dagul. Dakes kadi? Ket no adda pakairanodak ken ni Dagul? Ngem adda asawa ken anakmo. Addada idiay lugartayo. Panangliput dayta nga inaramidmo. Ay, awan mabalinko, ta nalpasen. Napasamaken. Panagkunam, ayunan dagiti dadakkelmo dayta nga aramidmo? Ay, awan pakaammoanda iti inaramidko. No maammoanda, kaawatan a sika ti nangibaga, Sisa. Nasayaat, ta nasabatka, sika a salawasaw. Nay, Apayen, ania koma ti insalsalawasawko, abalayan? Ay, dinak man awagan iti abalayan, ta padpadaksem met ti anakko. Apay koma a padpadaksek a kunam? Inka ketdin ibagbaga a nauman ni Bantor iti anakko. Kinasalawasaw kadi ti mangibaga iti pudno? Nagaget kadi ti anakmo? Uray koma met no saan a mannugal ti anakmo. Apay ngarud nga inka pay la sasawen? Uray saanko nga ibaga, ta makita met ti tao ti aramidna. Pinanawanna ti pagrebbenganna iti pamiliana. Awan pay iiliwanna iti anakna. Ania kadi ti ar-aramidem ta nakailadka la ditan? Madmadi ngarud ti bagbagik. Mano nga aldaw a dika napan agtrabaho? Sadutka, ta dayta la agil-ilad ti ammom. Isu a madi ti bagik ta masikogak ngamin. Addanton anakta. Ammok pay no siak ti ama dayta. Ania? Sika laeng met ti kinadennak ditoy siudad. Ammo payen ngay. Agduduma met a lallaki ti kasugalmo. Agsusugalkami laeng met. Saankami met a nagkakaidda. Aha! Dika met binantayan. Oh, ita man pay a nakalagipka nga immay ditoy. Naikkatak metten iti trabahok. Pilitennak ni Dagul a mapan agbirok iti trabahok. Ket masikogak. Ay na, daytan ti kunkunak kenka. Kanayonka ngamin nga aglangan, isu a nangalan ti bossmo iti sabali a para lakona. Narigat ti agbirok iti trabaho. Sapay awan makukuartak. Dinak met ikkan ni Dagul. Ket no awan met ti permanente a trabahona, no mapan agkumboy a pagbiit laeng met. Narigat kano ti agkumboy. Adda met kariton nga aramatenna. Masadut laeng a. Ay, ub-ubing nga agpayso ni Dagul ngem ni Manong Bantor. Ngem nasaysayaat nga amang ni Manong Bantor ngem dayta a Dagul. No agtultuloy a kasdiay ni Dagul, panawakon. Subliam ti pamiliam? Napnapanam manen. Nagdakkel la ngaruden ta tianmo. Nagalaska kitaen. Agsursurka pay laeng. O ania? Nakalutoka kadin? Awan met ti mailuto. Awan pay karga ti gasol. Huh! Ania metten ti kastoy a biag? Wen ngarud, peste ketdi. Adda pay laeng iti tian ti anakta, ngem mabisinanen. Kasanonto pay inton mayanak? Saanmo nga ibagbaga nga anakta, ta anakmo laeng. Na, mabalin aya met a mabukel ti ubing iti tianko no awanka a kaduak? Agduaduaak ngarud a siak ti kaduam a nangaramid iti ibagbagam nga anakta. Aniat klasem a lalaki? Ta pagduaduaam pay ti bukodmo nga anak? Agbakasionak idiay lugartayo. Umayka kadi met? Diak mabalin ti agawid a dakkel ti tianko. No kasta, agbatika ditoy siudad. Wen a, kayatko koma met ti agawid. Ngem, kastoyak met ngamin. Apay ngamin a nakidennaka iti sabali, ket adda met asawam? Pinanawak metten daydiay a Bantor. Basolna ngamin no apay a pimmanawak idiay lugartayo. Saanmo nga ipabasol iti sabali ti biddut a naaramidam. Nagrigat met ti kastoyen. Diak ammo no ania ti aramidek. No ngamin siaasawa ti tao, saan a rumbeng nga agbirok pay iti sabali. Kunak a, no maymayat ti biagko iti sidong ni Dagul, ta agpadakami nga agsugsugal. Ngem saan met gayam, ta kasla ad-adda nga agrigatak. Awan pulos ti nasayaat nga itden ti sugal, Edna. Nay, sika met dayta masabatko, Sisa. Ayan kadi diay anakko? Apay a dimo kadua? Nabati idiay siudad, nana. Na, dina kadin kayat ti agawid ditoy? Nanglipat kadin ti anakko? Dinakayo pay nalipatan, Nana. Adda la ngamin makagapu no apay a saan a makaawid. Ania kadi ti makagapu ta dina kayat ti agawid? Ladingitek, ngem dinak inikkan iti pammalubos a mangibaga iti makagapu, Nana. Ngem, sigurado nga ammom ti makagapu, balasangko. Na, simmangpetka manen a saan a maispiling ti itsura dayta rupam. Ania manen ti napasamak? Nasabatko ngamin ni Sisa. Simmangpet, ngem dina met kadua ni Edna. Dinamagmo koma a no apay a saan a simmangpet diay anakmo. Dinamagko ngarud, ngem awan kano ti karbenganna a mangibaga. Damagentanto kano ken ni Edna no sumangpet. Na, ania ngay ngata ti makagapu? Karkarna man, ta dina metten sangpetan ti agamana. Dina ngata kailiw ti anakna? Adda ngarud diay rasonna idi a laklakay kano nga amang ni Bantor a maidilig kenkuana. Ita pay, sana ibaga dayta. Awan met nangpilit kenkuana a nakiasawa ken ni Bantor. Sika kadi dayta masabatko, Sisa? Imbag ta simmangpetkan. Kumusta? Kastoy a, Manong. Ket sika ngay, kumustaka met? Kastoy latta met a, adingko. Dakkel siguron ti anakyo, ania? Wen, adingko. Simreken iti daycare center. Isu ti itultulod ni Nana nga binigat iti pagadalan. Ne, dakkel ngaruden a no kasta, Manong. Dakkelen a. Nalipatanna payen ti inana. Dinan damdamagen. Kasla ni Sisa ti kinasaom idiay dalan, anak. Wen, Nanang, isu. Kasangsangpetna a naggapu idiay siudad. Dinamagmo koma a no simmangpet met ti asawam. Apay koma a damagek ngay? Kakaisuna a naka-move on-akon. Madamag koman, anakko. No kadi agsubli ni Edna, awatem kadi wenno saan? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Irresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakidenna ni Edna ken ni Dagul, ket idi masikogen daytoy, kanayon ti apada. Naibaga ni Dagul a saan nga isu ti ama ti sikog ni Edna. Ket idi nagbakasion ni Sisa idiay lugarda, saan a simmurot ni Edna, ta dina kayat nga ipakita ti sikogna. Idi nagsabat da Sisa ken Bantor, saan a dinamag ni Bantor ni Edna nga asawana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Irresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dinamagmo koma a no simmangpet ti asawam. Apay koma a damagek ngay? Kakaisuna a naka-move on-akon. Madamag koman, anakko. No kadi agsubli kenka ni Edna, awatem kadi wenno saan? Depende iti situasion, Nanang. Diak pay maibaga ita. Ania ti kayatmo a sawen iti depende? Diak man ammo. Kasla diak kayaten gapu iti naramidna. Amangan no adda pay ket sabali iti biagnan a. Kasla kasta met ti atapko, anakko. Ta apay a saan a nagawid idi nagawid ni Sisa a kaduana idiay siudad? Awan kadi pay naluto a makan? Adda kadi pinanawam a mailuto? Manipud addaka ditoy sidongko, kanayonak nga agmalas. Apay a manipud nagsikogak, ket kasta metten ti kanayonmo nga ibaga? Agpayso met ngamin. Awan payen pagpuonak nga agsugal. Basolko kadi no awan pagpuonam? Inka agdiskitar iti pagpuonam. Makaammoka man la ditan. Adda papanak. Sadino ti papanam? Panawannak kadi ditoy? Komporme ditan a, a maturong ti sakak. Sikansa met ngamin ti malas iti biagko. Ha! Panawanka man laengen! Peste ti kastoy! Kasla saan a tao ti nangisukatak iti asawak. Naimbag pay ken ni Bantor, ta nasingpet. Uray adayo ti nagbaetan ti edadmi. Kasangsangpetko, ngem addaka met ditoy ruar ti boarding house-ko. Sisa, pimmanaw ni Dagul. Diak ammo no agsubli pay wenno saan. Mabalin kadi nga umayak ditoy boarding house-mo? Apay ngamin a pimmanawka idi? Dimonto met ngamin kayat ti tumulong iti magastos iti boarding house. Pangaasim, agyanak pay la koma ditoy. Ania pay ngay, alangan met a papanawenka. Awan met ngarud ti mabalinmo a kamangan ditoy siudad, no saan a siak laeng. Agyamanak unay kenka, Sisa. Nagbiddutak a nangisukat ken ni Bantor. Uray ibagbagak a laklakayan, ngem maymayat pay laeng nga amang ti biagko iti sidongna. Kasanoka pay ngarud a makaawid ita, ket masikogka metten? Nagsubli ngatan ni Sisa idiay siudad? Apay koma no nagsubli? Kaano diay kunam a nagsabatanyo? Nagsubli siguron idiay siudad. Ngem apay kadi? Kayatko ngarud ti sumurot kenkuana. Kayatko a makasarita ni Edna. Ania koma ngay ti pagsaritaanyo? Damagek a no agsubli pay ken ni Bantor wenno saanen. Ay, naladawka met a nakapanunot iti dayta. Amangan no awanen ni Sisa ta nagsublin idiay siudad. Ammom metten, mabiit laeng daydiay no pumasiar ditoy lugartayo. Kuna met ngamin ni Edna a tulonganna ni Bantor para iti masakbayan ti anakda. Ngem ania ngay ita? Nakitadaka kadi da Nanang idi nagawidka? Wen a, kunana ngarud a nakalipatka kanon. Ania ngay ti insungbatmo? Imbagak nga agawidkanto. Diak imbaga a masikogka. Ay, agyamanak, ta saanmo nga imbaga. Kasano no makaanakka? Di makitada met laeng ti ubing. Ngem, panagkunak, nasaysayaat a nakasaklotak iti ubing, ngem ti makitadak a masikog. Isu met laeng dayta a. Alangan met nga ibagam a pinidotmo ti ubing. Naim-imbag la bassiten a, ngem ti dakkel ti tianko nga agpakita kadakuada. Mabalin siguron ti urnongko, Nanang. Gumatangak iti materiales ta padakkelek toy balaytayo. Ay, adda kenka, anak. Nabayag met a planom dayta. Sumagmamano a tawen a nagurnongka. Panawenen tapno padakkelek, Nanang. Mabiit la a malpas ta adu ti trabahador ti kontratista nga innalak. Maymayat met laeng no daras malpas. Mammaminsan ti taktak. Diay la unay agluto iti kanen ti trabahador. Saan a bale ta nangalaak iti leave-ko tapno mabantayak dagiti trabahador, Nanang. Sabagay, maymayat met laeng no addaka a mangkita kadakuada. Nakitanaka kadi ni Bantor idi nagawidka? Dinak kadi dinamag wenno kinumusta man laeng? Saan met. Dinamagko no dakkelen ti anakyo. Sumsumrek kanon idiay daycare center. Kasta kadi? Ni siguro katugangak ti mangitultulod kenkuana idiay daycare center. Wen kano ngarud, dinaka kano metten damdamagen diay anakmo. Ha? Imbaga ni Bantor dayta? Wen, Dimo met siguro mapabasol diay anakmo a no awanen ti iiliwanna kenka. Sikanto pay, saankansa met a mailiw iti anakmo. Nay, ita man pay a makitakayo, Tata. Ay, madamagko man. Nagawid ni Sisa, ngem saan kadi a nagawid ni Edna, Tata? Saan ngarud. Uray siak ket masdaawak no apay a saan a nagawid. Agad-adalen iti daycare diay anakna. Wen ngarud. Diakon makitkita nga umay ditoy istormo. Damagko a natarabit kano idiay pagadalan, Tata. Ay, kasta kadi, balasangko. Adda ngamin kaadalanna nga itultulod met laeng ti kabsatko, Tata. Isu ti nakaibaga a natarabit kano nga ubing ti apokoyo. Nagdakkel met ti ipatpatakder ni Bantor a balay idiay asideg met laeng ti balayda. Nakitak met laeng idi limmabasak idiay. Naimpen ngamin ni Bantor. Ammona ti agurnong para iti masakbayan ti pamiliana. Karaman koma met ni Edna a makinbalay idiay no adda ditoy. Dayta tay kunada a dina inaramat ti utekna. Ha? Ay, sinayangna ti nasayaat a gasatna koma. Ti pagsiddaawak ket no apay a di met la agawiden. Nakulapan ti panunotna. Agbabawinto, ngem amangan no naladawto. O, kasanoka itan? Agbatbatika kadi lattan ditoy boarding house? Ania ngay ngarud? Adda kadi mangawat kaniak iti trabaho? Ket kastoy met ti kasasaadko. Maamirismo met siguro itan ti rigat ti biddut nga inaramidmo. Uray gayam lakay ti asawa, no la ket nasingpet. Saanko koma nga insukat. Masdaawak ngamin kenka, a. Adda permanente a trabaho diay asawam. Ngem kinaykayatmo ketdin ti immay nagtrabaho ditoy. Kua, Sisa, inton makaanakak, agsubliak kenkuana. Kasanonton ti anakyo ken ni Dagul? Kua, nalakanto laeng a pusipusen ti alipuspos ni Bantor. Ha? Kasano koma a pusipusem a kunam? Kua, nalaka laeng nga artistaan daydiay. Kayatmo a sawen? Allilawem ti asawam tapno agsinnubliankayo? Wen a, no kasapulan, apay ketdin a saan? Agsubli koman ni Edna tapno agtiponda met laeng ken ni Bantor. Ti saludsod, kayat ngata ni Bantor, dinanto pay damagen no ayan ti asawana. Ipamuspusak ti panagsinnublianda. Kasano koma ket awan met ditoy ni Edna? Bay-annak kadi a mangaramid iti pamuspusan. Basta a, dika agar-aramid iti maikaniwas. Ania met a maikaniwas nga ibagbagam dita? Am-ammokan. Adda aramidmo a madi no maminsan. Sika met ta masabatko, Barok. Wen, Nanang. Papananyo kadi? Umayak koma idiay balayyo, ta kailiwko metten ti apokok. Intuloden ni Nanang idiay daycare center, Nanang. Awanda ita. Saanka kadi a simrek iti trabahom, Barok? Naglibak pay laeng ta awan ngamin mangkita kadagiti trabahador, Nanang. Kasta aya. Kua, kumustakayo kano, kuna ni Edna? Asino ti nangibaga kadakayo, Nanang? Adda inawaganna a kaanakan ni lakay. Dayta kano ti imbagana, kumkumustaennakayo. Naka-move on kamin iti anakko, Nanang. Nay, madinsa met ti pul-oy ti angin. Apay a kasta ti diarmo? Diak man matukod no ania ti adda iti panunot ni Bantor. Ta apay koma a tukodem ti kapanunotan ni Bantor, Aber? Nagsabatkami itay. Imbagak a pakpakumustaankam pay idi ni Edna. Kunana ketdin a naka-move on da kanon nga agama. Ay, ania ngamin ti naknakanmo a? Ta imbagam a pinakumustaan ni Edna, ket saan met. Asino koma ngay ti nangidanon iti pakumustana? Patienna ngata a pinakumustaan ni Edna? Imbagak a nga inyawag diay maysa a kaanakam. Ay, madi ti agulbod, gapu laeng ta adda kayatmo a gun-oden. Kayatko ngarud nga agsinnublianda tapno makikabbalay met laeng ni Edna iti dakkel a balay. Lakuannak man iti rekado, balasangko. Dakkel met ti ipapaaramidyo a balay, nana. Ay, ni Man Bantor ti akinnakem, balasangko. Ay, awan latta kadi ti damagyo ken ni Edna, nana? Ay, awan, balasangko. Tay kunadan a kasla nangpanaw iti nagluposanna a kunada. Kasano ngata ti kasasaadna ita? Nasayaat siguro a ti kasasaadna, ta dina malagip ti agawid. Kasta ngata, nana? Ania pay ngay no di kasta, balasangko? Ta igatgatangek ngaruden, ta innakon agluto iti kanen dagiti trabahador. Aganakak koman tapno makaawidakon idiay lugartayo. Idiay kadi balay da nanangmo ti sangpetam, wenno idiay balay da Nana Petra? Ha? Kasano nga agpayso? No idiay balayda, damagenda no asino ti ubing. No met idiay balay da nanang, ania ngay ti makuna ni Bantor? Dayta ita ti rigatna. No madamagda nga idiay balay da nanangmo ti sinangpetam, kaawatan a saan a napateg ti pamiliam. Ania ngata ngay ti nasayaat nga aramidek? Ay, awan ti maisingasingko a nasayaat nga ammok nga aramidem. Masapul a panunotek a naimbag no ania ti rumbeng nga aramidek. Ne, addaka met ditoy palengke, Manong Dagol? Apay no addaak? Adda kadi masapulmo? Kua, Manong, dika kadi mangted iti usaren ni Edna no aganak? Ne, apay koma nga ikkak? Ket saanak met a sigurado no siak ti ama ti sikogna. Ha? Pagkunam met a saan a sika ti ama ti sikogna, ket nagdennakayo. Adu ti kinasugalna a lallaki. Amangan no nagpasikog kadakuada. Sana ibaga a siak ti ama. Ania? Kasta ka kiting ti panagpampanunotmo? Agsigsiguradoak laeng. Pinanawanna pay ti asawana ken ti anakna. Dina ket aramiden kaniakon. Ngem kasanon ti anakyo? Ay, saanko met ngarud a masigurado no anakko. Dikan sa met makaaw-awat. Nasabatko ni Manong Dagul idiay downtown. Dinamagko no adda itedna nga aramatem no aganakka. Ngem apay ngay a kasdiay ti insungbatna? Ania ti insungbat ti awanan bain? Apay kano koma a mangted ket dina met sigurado no isu ti ama ti sikogmo? Mauyong a talaga daydiay a tao. Ay, diak man ammo no ania ti kinayatmo kenkuana. Awan pay masnop a trabahona. Kunak ngamin no nasaysayaat ngem ni Bantor, ta ub-ubing. Ngem saan met gayam. Nagbiddutak. Talaga a dakkel a biddut ti inaramidmo, Edna. Gapu ta kunam a laklakay ti asawam, insukatmo ketdin? Saanen a dayta ti panunotek, Sisa. Ti panunotek ita, ket no kasano ti panagsublik ken ni Bantor. Kasano? Adda ngata pamuspusan tapno agsinnubliankayo? Addan napanunotko a pamuspusan, Sisa. Mayat daytoy a napanunotko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Iresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi dinamag ni Nana Petra ken ni Bantor no kayatna pay nga awaten ni Edna. Nakuna met ni Bantor a depende iti pasamak. Iti sabali a bangir, pagduaduaan ni Dagul no isu ti ama ti sikog ni Edna. Pinapanawna ngarud daytoy, isu a nagsubli ni Edna iti boarding house ni Sisa. Iti maysa nga aldaw, adda naibaga ni Edna ken ni Sisa. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Iresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanen a dayta ti panunotek, Sisa. Ti panunotek ita, ket no kasano ti panagsublik ken ni Bantor. Kasano? Adda ngata pamuspusan tapno agsinnubliankayo? Addan napanunotko a pamuspusan. Mayat daytoy a napanunotko. Ania dayta a napanunotmo? Mabalin kadi a maammuan? Wen a, masapul a maammuam, ta karamanka iti planok. Ha? Apay koma a karamanak? Ania kadi dayta a planplanuem? Naimbag a bigatmo, abalayan. Kasta met, abalayan. Kunak man no dinakon ibilang nga abalayan. Kunkunak laeng met idi daydiay a abalayan. Mabalin aya met nga ibabawi ti panagabalayanta? Saan kadi, abalayan? Ay, siguro, a. Ngem, no ngay agsina dagiti makagapu ti panagabalayan, saan kadi a maibabawi? Ha? Ania ti kayatmo a sawen, abalayan? Kas koma no ti maysa kadakuada ket nakidenna iti sabali. Kasdiay ti kayatko a sawen. Ania? Adda aya met kasta? No nagsinada, mabalin siguro nga ex-abalayan. Nakitak met a nagsaritakayo ken ni Abalayan Petra. Apay a kasla narba a kadsuoran dayta rupam? Masuronak ngarud idiay imbagana nga ex-abalayannak kano. Ania? Apay nga ex-abalayan? Diak man ammo iti daydiay a bakbaketan. Isu a masuronak. Ay, adda man siguro naisawangmo a madi. Isu a kasta ti imbagana. Ania koma ngay? Talaga ketdi nga agpadada iti anakna a dida ammo ti sasawenda. Agpadakayo met iti anakmo nga ulaw. Imbes a dakayo koma ti agbain. Ania koma ti kabainko kadakuada? Kasta ti makunam, ngem apay ngarud a kayatmo nga ipamuspusan ti panagsinnublianda? Gapu ta adda kayatmo a gun-odan. Diak ket ipamuspusanen ti pagsayaatan ti anakko. Saan a dakes, ngem saanka koma met a mangaramat iti sabali a tao. Agpautangka man iti bagas, Laney. Awanen a ti isakadak no ipautangko, nana. Adu met ti irik da Manong Bantor. Inka laengen umutang kadakuada, nana. Ania, innak umutang ken ni Bantor, kunam? Nay, apay a kasla nasdaawka, nana? Dakes kadi? Ay, pakpakawan ti mapan umut-utang ken ni Bantor. Awan met dakesna ta manugangmo. Ay, awan gayamen ni Edna. Nalipatak metten, nana. Ulawka talaga. Panawanka man laeng. Ay, pimmanawen ti baket. Nalipatak la ketdin a pimmanaw gayam ni Edna. Ni met ex-abalayan diay nagbarugsot a pimmanaw. Ania kadi ti kinagurana? Ah? Ania diay kunayo, nana? Ex-abalayan? Ay, agpayso met. Kunana idi a saanko kano nga aw-awagan iti abalayan. Isu nga ex, abalayan ngarud. Ah? Makakatawak ket ngarud kadakayo nga agabalayan. Ania kadi ti kinagurana ta nagbarugso ta pimmanaw? Umut-utang ngamin iti bagas, nana. Imbagak met a ken ni Manong Bantor ti pagutanganna, ta ammok nga adu ti irikyo. Ay, mabalinyo latta met ti agpakiskis. Ket ania ngay ti insungbatna? Pakpakawan, kunana met sa pimmanaw, nana. Aginngangato ngamin, ngem awan met ngarud maipannakkelna. Binibiit met dagiti trabahador ti ipatpatakderda a balay. Aduda ngamin, nanang. Kayatko a malpasda agingga't madanon ti panagtrabahok manen idiay munisipio. Pagmayatanna nga agpayso no adu ti trabahador. Ken kompleto ti materiales, nanang. Ginatangko amin nga imbagada a gatangek. Daytoy sa met balaymon ti kadakkelan ditoy puroktayo, anak. Balaytayo, nanang. Saan ket a balayko. Dakayo ken ti anakko ti kabbalayko ditoy. Kablaawanka, anakko. Nakabalayka iti kastoy, ta nagaget ken naimpenka. Unay daytan, nanang. Dakkel met ti naitulongyo kaniak. Ti agluto iti kanen dagiti trabahador, ken ti panangitultulodyo iti anakko a mapan idiay pagadalan. Imbag ta nakitaka ditoy asideg ti dagusmi ken ni Sisa. Ania koma ti pagimbaganna? Ibagam manen nga anakko ti sikogmo? Inton maipasngayko ti ubing, umaymonto kitaen. Amangan no sikanto ti kaing-ingasna. No aksidente a siak ti kaing-ingasna, siak siguro ti naginawam. Sika tay makuna a takrot a lalaki. Dimo ammo a sangoen ti responsibilidadmo. Ket sika, inaramidmo kadi met ti kunkunam a responsibilidadmo iti pamiliam? Nangngegko ti saritaanyo itay ken ni Dagul dita ruar. Salbag daydiay a tao. Ipasana ketdi kaniak ti madi nga ugalina. Ania kadi ti simken iti panunotmo idi imbagana dayta? Kua, Sisa, napanunotko ti pinanawak a pamiliak. Dayta, diay kunada nga ammom a kitaen ti kammali ti padam a tao. Ngem, dimo makita ti bukodmo a kammali. Daytoy siguron tay kunada. Apili, apili, ngem makapili met iti kuggangi. Isu ngarud a saan a rumbeng nga agapuraka no maipapan iti asawa. Wen ngarud a. Ngem, ay, Sisa, tay ibagbagak gayam nga aramidenta. Diay ibagbagam tapno maguyugoymo ni Manong Bantor a makisinnublian kenka? Wen, Sisa. Kasano ngay no sumangpet ni Edna ket agawid dita balayyo, nana? Saanko a madesisionan dayta, balasangko. Ni Bantor ti mangdesision. Ay, panagkunayo ngata, awatenna pay, nana. Kasla agpadada met nga agama a didan pampanunoten ni Edna. Saan ngata nga addan sabali iti biag ni Edna, nana? Ay, dayta ti saantayo nga ammo. Di met ngarud umay agpakita ditoy lugartayo. Panagkunak, addan sabali a pangipappapasanna iti iliwna. Ituloymo man nga ibaga diay kunam a napanunotmo tapno agsinnubliankayo nga agasawa. Inton makaanakak, agkiddawak ken ni Bantor iti pammakawanna. A kaduam ti anakmo? Saan a. Ibatik pay la kenka ti ubing. Siak laeng ti agpakita ken ni Bantor. Ni, apay koma nga ibatim kaniak? Dinak koma met iramraman iti kalokuam. Alaekto met laeng ti ubing. Kasanon ti trabahok? Amangan no isu ti pakaikkatak, nangruna no mabayagka nga agsubli. Ala metten a, Sisa. Awirem biit ti anakko. Kasapulan ti pamiliak ti kaadda ti trabahok, Edna. Kasano koma a siak ti mangawir iti anakmo? Ay, di ipaawirmo ken ni Dagul nga amana. Dina ngarud ibilang a kas anak. Kayatna ketdin nga awiren? Nalpasen ti balaytayo, Bantor. Dakkel daytoy a balay para kadatayo. Pakakitkitaan iti nagbannogan, nanang. Uray awanton datao, adda pay laeng toy balay. Isunto ti balay ti anakko. Ay, wen met ketdi, a. Awanto ti mangtawid no di ti anakmo. Daan met ngaminen toy balaytayo. Saan pay a konkreto. Isu a napanunotko a pinadakkel, nanang. Sabagay, awan sabali a maisagut no di ti anakmo. Ay, dinamag gayam kaniak ni Lanay no awatem pay kano ni Edna no agsubli kenka. Idi bassit pay toy balay, dina pay madalusan. Kasano pay itan ta dakkelen? Agdalus pay ngata? Sabagay, a. No awanto met lat pakairanudam kenkuana, dika mapabasol no saanmon a tarigagayan ti panagsublina. Immandar manen ti apalmo. No koma saan a kasdiay ti anakmo, adda koma met dita dakkel a balay. Isu ngarud nga ikagkagumaak nga iyasideg ti rikna manen ni Bantor iti pamiliata. Ngem kasla adayo met ti rikna ni abalayan Petra kadatayo. Adda met laeng basolmo, a. Ta apay nga imbagam a dinakan awagan iti abalayan? Idi inawagannaka iti ex-abalayan, madi met ngarud ti riknam. Kasano ngata aya a maiyasidegko manen ti riknada kadatayo a kas iti sigud? No ngamin maminsan, madi ti agisawang latta iti balikas a pakasairan ti padam a tao. Nagpintasen ti balayyo, nana. Progresokayon. Ay, saan met, balasangko. Isu latta met ti biag. Dimmakkel laeng ti pagtaenganmi. Ngem no makita ti tao ti kinapintas ti balayyo, maipakita ti asenso ti akinbalay, nana. Ay, wen met ketdi a no maminsan. Ngem, adda met ti saan a naessem iti dakkel a balay. Adda idiay bangko a nakadulin ti kuartada. No adda man, nana, manmano. Adu latta ti agpadakkel iti balayna. Nangruna no agpadakkel ti kaarrubam ket sika laeng ti bassit ti balayna. Ala, lakuannak man ngarud iti mabalin a merienda, balasangko. Apay nga um-umbalka? Dikan sa met ngamin agpapa-prenatal. Awan met ngamin ti kuartak. Ta tunggal mapanka iti doktor, kuarta met ti kasapulan. Ngem delikado dayta kasasaadmo. Masapul a mapanka iti doktor. Ammom met nga awan ti kuartak. Sa madmadi ti bagik. Diak kabaelan a mapan a sisiak. Sige, ta kaduaanka. Pabulodanka pay iti kuarta. Iyawagko idiay balaymi a diak pay makaipaw-it, ta adda pangaramatak iti kuarta. Apay ngata a marigatanak ken madi ti riknak? Urayenta ti resulta ti laboratorim ken ti panangeksamen kenka ti doktor. Delikado ngamin ti kasasaadmo. Dikanto met nagpa-prenatal. Amangan no operasion ti labasna dayta. Ha? Operasion? Wen, no kasta ti mapasamak, kapilitan nga iyawagko idiay balayyo, ta mapanta ibaga kada tatangmo. Awan ngamin ti agbantay kenka ditoy ospital. Di, maammoandan ti kasasaadko. Ania pay ngay? Asino ngarud ti agbantay ken aggastos ditoy ospital? Ammom met nga adda trabahok. No ngay ikkatendak a kas kenka. Awanen. Maammoanen ti palimedko no kasta. Ti nasayaat, ni Lani ti awagak, ta kaarrubana laeng dagiti dadakkelmo. Hello? Asino kadi daytoy? Ni Sisa daytoy, Lani. Pakibagam man kada Nana Cora a kasapulan ni Edna ida ditoy ospital. Ah? Apay nga adda dita ospital? Amangan no maopera. Ania? Maopera? Apay, agganak kadi ni Edna? Apay a maopera? Ti nasayaat, ibagam laengen kadakuada nga umayda ditoy ospital. Diak ngamin mabalin ti aglangan, ta awan kadua ni bossko. Sadino ngay nga ospital ti turongenda? Ditoy government hospital. Saan nga iti pribado. Sige ngarud, ta ibagak kadakuada. Nay, apayen nga agan-anangsabka a sumungad ditoy balaymi, Lani? Ay na, ay, delikado, nana. Inkayo kano idiay ospital, ta kasapulan ni Edna ti mangbantay kenkuana. Ania? Nakaammuam dita a damag? Ay, inyawag ni Sisa kaniak, nana. Inkayo kano iti government hospital, nana. Ania kadi ti napasamak ken ni Edna? Maopera kano, nana. Amangan no aganak met. Ania? Aganak? Asino ti ama ti anakna? Nay, ket ania ngay ti ammok, nana? Mapankayo ketdin, ta dayta ti inyawag ni Sisa. Ay na, sapay nairana nga awan makukuarta. Inkayo pay umutang ken ni Manong Bantor, a. Sigurado nga adda kuartana daydiay, nana. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Iresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpanunot ni Edna iti pamuspusan no kasano nga agsinnublianda ken ni Bantor. Kayatna nga ipaawir ken ni Sisa ti anaknanto. Iti sabali a bangir, nalpasen ti dakkel a balay ni Bantor. Kayat ni Cora a makisinningedda kada Petra gapu iti tarigagayna. Iti maysa nga aldaw, nadlaw ni Sisa nga imbal ni Edna. Impanna ngarud daytoy iti ospital. Inyawagna ken ni Lani tapno idanonna kadagiti dadakkel ni Edna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Iresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ngay ti ammok, nana? Mapankayon, ta dayta ti inyawag ni Sisa. Ay na, sapay nairana nga awan makukuarta. Inkayo pay umutang ken ni Manong Bantor, a. Sigurado nga adu ti kuartana daydiay, nana. Ania? Apay a ni Bantor ti nalagipmo? Kaska la mangin-insulto. Kayatko laeng met nga adda kuartayo nga agpasiudad, nana. Kasano a matulonganyo ngay ti anakyo no awan met ngarud kuartayo? Kasano nga ammom nga awan kuarta ni Edna? Isu met ti inyawag ni Sisa, nana. Ay na. Na, na, na. Apay a sinurotnak ditoy bangkag? Ukodem dayta maymaysa a kalding ta mapanmo ilako. Pati manok, tiliwem ta ilakota ida. Na, na, ay, agtalnaka man a bakbaketan. Apay koma ngay nga ilakom dagiti dingwen? Inawagan ni Sisa ni Lani. Adda kano idiay ospital ni Edna. Delikado kano ti kasasaadna. Ha? Naaksidente kadi? Ania ti napasamak kenkuana? Kua, aganaksa kano. Ket kuna met ni Lani a delikado kano. Aganak? Adda manen asawana? Ay, ala ketdin! Nagadu a damdamagem. Aggunaykan! Amangan no anian ti napasamak iti anakta! Naggapuam, Basang. Awanka met ditoy itay. Gumatangak koma. Ay, adda ipadamagko, nana. Karkarna a damag. Ania a damag ta karkarna pay a kunam? Inawagannak itay ni Sisa. Isu ti napanko indanon kada Nana Cora. Ania ti napanmo indanon kada ex-abalayan? Ay, delikado kano ti kasasaad ni Edna idiay ospital, nana. Ha? Ania kadi ti sakitna ta delikado a kunam? Aganak kano, nana. Maopera kano. Ay, sige pay ngarud, ta mapanko ibaga ken ni Bantor. Ay, nana! Ania diay gatangenyo a kunayo? Agsubliakto, ta amangan no mapanen ni Bantor idiay trabahona. Na? Pimmanawen! Ay na, ay, imbag ta saanmo pay a sinakayan dayta motormo, anak. Ay, apay, nanang? Ania't napasamak? Ni kano Edna, delikado idiay ospital. Ha? Nakaammoanyo, nanang? Inawagan kano ni Sisa ni Lani nga idanonna kada abalayan Cora. Ania kano ti sakitna? Maopera kano ta aganak, barok. Adda gayam sabali nga asawana. Pudno tay atapko. Kasta kadi? Ah, sige. Ta mapanakon idiay trabahok. Amangan no maladawak. Ur-urayennakayo met ti apokoyo, ta mapankayon idiay eskuelaanda. Nadlawko a naliday ni Bantor idi imbagak nga adda idiay ospital ti asawana. Ania ngata ti naglidayanna? Ti ngata panagsakitna? Wenno ti kaadda ti sabali a lalaki iti biagna? Ay, pimmanawto met ngamin a dagus. Kasaritak pay koma no ania ti makunana iti napasamak. Ania ngay ti kuna ni Manong Bantor idi imbagayo ti damag, nana? Awan met, ta agrubrubbuat a mapan idiay trabahona. Ngem nalidayan. Nalidayan? Kayat a sawen dayta nga adda pay panagayatna iti asawana, nana? Ammok payen. Kasaok pay koma. Ngem agap-apura met ngamin. Mayat a padaanan ti sumaruno a pasamak, nana. Ay, kumusta ngata ni Edna? Ay, awan met ngarud pakaammoantayo. Apay no awagam ni Sisa ket agdamagka? Ha? Ay, wen gayam. Agdamagak kenkuana. Hello, Lani. Nakaawagka met? Kumusta ngayen ni Edna? Inawagannak ti amok ta kasapulandak ditoy trabahok. Pinanawakon idiay ospital. Pinanawam ni Edna nga agmaymaysa idiay ospital? Simmangpet ni Nana Cora sakbay a pimmanawak. Maopera kadin? Diak ammo no naiwayaten ti operasion. Kuna ngamin ti doktor a dina kabaelan ti aganak iti normal. Apay ngay a dina kabaelan? Nangato unay ti presion ti darana. Amangan kano no dakdakes ti mapasamak. Ay, sige, ta umayen ti boss ko. Bye! Nangngegyo met ti saritaanmi ta naka-loudspeaker ti cellphone, nana. Ay, imbag, ta saan a nagkasdiay idi inyanakna ti apokok. Normal met nga agpayso a naganak iti anakda ken ni Manong Bantor. Ay, kitaem man la ti biag, ania. Pasamak ti mangibutaktak iti palimed ti maysa a tao. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, nana? No saan a kasta a wagas ti panaganakna, ditayo maammoan a nakidenna iti sabali, ket aganak pay gayamen. Ah, wen nga agpayso, nana. Adda puntoyo. Kumustan ti gayyemko, nana? Ay, kagapgapuna iti operating room, Basang. Saan pay a nakapuot. Adda pay laeng idiay recovery room. Ay, unay met la ngaruden ti gasgasatna nga aganak, nana. Saan met a kastoy ti damo a panaganakna. Saan ngata nga adda koneksion ti kanayonna a panagil-ilad idi, nana? Awan ngamin napulos ti ehersisiona. Ay, ammo payen ngay, Basang. Kunada met a madi kano ngarud ti kanayon a nakailad. Masapul kano a agpagnapagna tapno maka-exercise. Dayta met ti ibagbagada, nana. Ngem ditay met ammo no talaga a daydiay ti rason no apay a napasamak ti kasta ken ni Edna. Balasangko, adda kadi damagmo maipapan iti anakko? Nalpas kanon ti operasion, Tata. Awan kano ti pagdanagan. Ay, agyamanak, Apo. Kunak la ketdin no anian ti mapaspasamak iti anakko. Saanyo kadi nga ammo nga adda gayam kadendennana idiay siudad, Tata? Saan, balasangko. Saan met ngarud a nagaw-awid manipud nagpasiudad. Kuna ni Nana Petra, no saan kano a kasdiay ti panaganak ni Edna, saantayo a maduktalan nga adda kadendennana. Ha? Naammoanna kadi ti napasamak? Ket no naka-loudspeaker ti cellphone ko idi immawag ni Sisa kaniak, Tata. Nangngegna ti saritaanmi. Kababain ti inaramid ni Edna. Kasano payen ti tarigagay ni Cora nga agsinnublian koma da Edna ken Bantor? Ay, imposible nga awaten pay ni Bantor. Uray no siak met a ti lalaki, diak kayat no isukatnak ti asawak iti sabali. Imbag ta addakan. Naopera kano met ni Edna a naganak. No kasta, na-CS kano, Nanang? Dayta met ti inyawagda ken ni Lani, Barok. Awan mabalintayo no kasta man. Dayta siguro ti nakita ti doktor a pagsayaatanna. Ay, kunana a mapan idiay siudad ta tulongannaka. Saan met, ta agrigrigat sa met. Pagkunaanyo nga agrigrigat, Nanang? Ket no inlako da ex-abalayan ti kalding ken manokda, tapno adda kano aramaten ni Edna idiay ospital. No maopera, kurang ti paglakuanda iti kalding ken manok. Adda la siguro urnongda iti nagsikog kenkuana. Ania ngata ti trabaho ti nangisukatanna kaniak? Naimbag ta nakapuotkan, anakko. Ania ita ti marikriknam? Nakapsutak, Nanang. Ay, ayan kadi ti anakko? Adda pay laeng idiay nursery. Dida pay inyeg ta dimo pay met kabaelan. Kasta kadi, Nanang? Saan kadi nga umay ditoy ti ama ti anakmo? Makaturturogak, Nanang. Maturogak pay. Ala ngarud, maturogka. Addaak laeng ditoy. Innakto siripen ti anakmo madamdama idiay nursery. Imbag ta nasabatka ditoy palengke, Manong Dagul. Na-CS ni Edna a naganak. Awan la kadi ti maitedmo a tulong kenkuana? No dumawatka iti limos. Oh. Adtoy ti kuarta. Tapno dimo met kunaen. Ha? 100 laeng ti iyaw-awatmo? Ania ngay ti pakaigatanganna dayta? Dakkelen dayta a limos iti makilimlimos. Apay, nalaka a sapulen ti 100? Alaek lattan, uray pagmeriendana laeng ti pakaigatanganna. Awan pay uray para gatas met ti ubing. Limos laeng met dayta intedko. Awan pay kuartak, ken awan pay pagpuonak. Agyaman ketdi a, ta adda pay ilimosko. Kanayonka koma a maabak iti sugal. Napapateg ketdin ti sugalmo ngem ti putotmo. Ayan ni nanangmo ngay? Adda napan naginatang dita ruar. Nakitak ni Manong Dagul idiay palengke. Imbagak a na-CS ka. Nangted iti 100. 100 laeng ti naituredna nga ited. Ay, saanmo koman nga innala. Ania ngay ti serbi ti 100? Isu met laeng nga isugalna. Innalakon a, ta isu pay nga usarem ditoy. Di uray pagmeriendam laeng. Awan manaknakem daydiay a tao. Masdaawak no apay a kinayatmo. Insukatmo ketdi ni Manong Bantor. Ammo kadin ni Nanang a pinanawannak ni Dagul? Awan pay ti imbagak kenkuana. Saanmo kadi nga imbaga? Idi dinamagna, nagpambarak, ta diak kayat nga ibaga ti kinapudno. Rumbeng laeng a maammoanda, Edna. Siakto lattan ti mangibaga ken ni Nana Cora. Nay, addaka met balasangko. Saan pay met nga im-immay ditoy ti ama ti anak ni Edna? Saan koma a rumbeng nga ibagak daytoy. Ngem karbenganyo a maammuan, Nana. Ania ti kayatmo a sawen, Basang? Bassit pay ti tian ni Edna, pinanawanen ni Manong Dagul. Sugador ken sadut ni Manong Dagul, Nana. Ania? Kasta ti insukatna ken ni Bantor? Wen, Nana. Nagkitada idiay sugalan. Ket ayan ngaruden dayta a lalaki? Saan pay met nga im-immay ditoy? Mapan agkumboy no magaget, Nana. Ngem no masadut, saanen a mapmapan. Kumusta ngayen ni Edna, Tata? Saanko pay nga ammo, balasangko. Ammom met a saanak nga agselselpon. Saanko nga ammo no ania ti kasasaad ti anakko. Ay, makapadanag pay ketdin. Ala, ta makimaritesak ken ni Sisa babaen iti cellphone, Tata. Ala man ngarud, balasangko. Madanaganak ngaminen. Isu nga immayak ditoy tapno makidamag koma. Ala, awagak, Tata. Urayenyo biiten. Ay, agyamanak, balasangko. Saankayo pay nga agyaman. Ta amangan no saanko a maawagan, Tata. Hello, Lani. Nakaawagka man? Adda ngamin ditoy ni Tata Kulas. Kayatna a maammuan ti kasasaad ni Edna. Mayaten ti kasasaadna, manipud nalpas ti operasion. Ay, kasta kadi? Nasayaat met ngarud no kasta. Ay, mabayagda pay dita ospital? Addaak pay ditoy trabahok, Lani. Mapanakto idiay ospital inton agritiraak. Maammuakto pay laeng ti sungbat ti damdamagem. Padamagannakami ngarud no kaano met nga agawid ni Edna. Sige. O, ala ngaruden. Bye. Nasao ni Lani a dandani met kanon agawid da Edna. Kaduana kadi ti kadendennana, Nanang? Ay, dayta ti saanko nga ammo. Basta ti kuna ni Lani, ket dandanida kanon agawid ditoy. Nakalagip kadin nga agawid ta addan anakna? No ania ket ti trabaho ti nangisukatanna kenka? Mabalinyo met a damagen ken ni Lani, ta amangan no ammona, Nanang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Irresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Irresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakalagip kadin nga agawid ta addan anakna? No ania ketdi ti trabaho ti nangisukatanna kenka? Mabalinyo met a damagen ken ni Lani, ta amangan no ammona, Nanang. Padasek ti agdamag ken ni Lani. Bareng ammona no ania ti trabaho ti lalaki. Ala, baybay-anyon. Amangan no nadurdur-as ti biagna ngem datayo. Isu nga insukatnak. Ay, diak met mamati a nadurdur-as ngem sika. Pagkunaanyo? Sakbay ngamin a napan kano ni abalayan idiay siudad, inlakona ti kakaisuna a dingwenda. Nakita kano ni Lani ti panangilakoda. Amangan met no pagplete ken pocket money-na, Nanang. Sinalbag ti kastoy. Kanayonak metten nga agmalas. Awan pay panangawakko. Oh, ania ngata aya ti aramidek tapno agsuerteak met? Manipud nagsikog daydiay a babai, awan pay panagsuertek. Oh, Dioski ketdi. Malasakit ti tinugawan daydiay a babai. Makitak ket simmarantaka met. Ania ngay ti kuna ti doktor? Mabalinmi kanon ti agawid, Sisa. Ngem dakkel met ti mabayadan. Kasano daytoyen? Mapan makisarita ni Nana Cora iti opisina ti DSWD tapno tulongandakayo. Isurom man ngarud kenkuana ti opisina ti DSWD. Wen, sige. Ngem, mapankami koma pay idiay boarding house mo. Ammom met a nalipit idiay. Kaasi ti ubing no umaykayo pay idiay. Maymayat laengen no iti lugartayo ti pagdiretsuanyo. Ngem, kasla mabainak pay la nga agawid idiay. Iti damo laeng a pagsasaritaanda ti napasamak kenka, malipatandanto met laeng. Maymayat koma no ibatik pay la kenka ti anakko. Tapno agballigiak iti planok ken ni Bantor. Ammom, Edna, atapek pay ketdin a kasta ti napasamak kenka, tapno saanmo a maaramid ti madi a panggepmo. Ania kadi ti pampanunotem, anakko? Ay, imbag la ketdin ta naanus met ti empleado idiay DSWD. Tinulongandak ket nalpasen ti amin. Mabalintayo ngaruden ti agawid, Nanang. Wen, anakko. Napan nangala ni Sisa iti taksi, ta itulodnatayo kano idiay paradaan nga agturong idiay lugartayo. Nabayag metten a diak nagaw-awid idiay lugartayo. Adda metten nagbaliwanna manipud dika nagaw-awid. Ania koma ngay ti nagbaliwanna, Nanang? Adu dagiti dimmadakkel a babbalay idiay. Maysan ti balay ni Bantor kadagiti kadakkelan. Ti met balaytayo, ti awan pay aasinsuanna. Nabaliwan ti balay ni Bantor, kunayo, Nanang? Isun ti kadakkelan ti balayna idiay lugartayo, anakko. Ay, no saanka koma a danga, balaymo koma met daydiay. Ala, umaykayo, Nana, ta itulodnatayo idiay paradaan. Ne, inayadem ti umuneg, Edna. Saan a bale, ta siak met ti nakasaklot iti ubing. Wen, Nanang. Sige, ta siak metten ti mangbaggat kadagiti gargaretyo, Nana. Ay na, agyamankami, balasangko. Dakkel ti naitulongmo kadakami manipud adda ni Edna ditoy ospital. Saanko a mabalin a baybay-an ti gayyemko, Nana. Awan sabali a pagkamanganna ditoy no di siak laeng. Ay, nagsayaatka a gayyem, balasangko. Ni Apo Dios ti mangsubalit iti kinaimbagmo. Addatayon ditoy lugartayo. Makitam kadi ti dakkel a balay iti ayan ti sigud nga inaladan da Bantor? Nagdakkel a balay, Nanang. Uray dagiti kaarrubada, dadakkel metten ti babbalay idiay. Diay ngarud kunakon, datayo laengen ti nagtalinaed a bassit ti balayna. Nanang. Pakitaam iti nasayaat ni Bantor, ken dumawatkanto iti pammakawan, tapno malunag ti pusona, ket mapakawannaka met laeng. Sige, Nanang. Ikagumaak a yalis ti alipusposna. Wen, anak, dayta ti aramidem. Inton naan-anayen ti kinapigsak, mapanak idiay balayna, Nanang. Wen, anakko. Masapul a mayalismo ti alipusposna a kunam tapno adda pakairanudam. Damagko nga adda kano metten ditoy lugartayo ni Edna. Kaduana kadi ti lalakina, Nanang? Awan kano met ti lalaki a kaduana a simmangpet. Isuda kano laeng iti inana, ken ti ubing nga anak ni Edna. Ne, kitaenyo, ha? Amangan no alaenna ti anakko. Ay, saan met nga agbalin. Bilinek ti ubing a saan a sumurot kenkuana no umayna alaen. Wen, nanang, saan a rumbeng nga alaenna ti ubing. Mabalinna laeng a bisitaen, ngem dina mabalin nga ikuyog idiay balayda. Awan ti ipakanna idiay balayda. Ay, unay la ket ti inar-aramidmon, Edna. Napanka laeng idiay siudad. Insukatmon ti asawam? Kunak a no nasaysayaat daydiay, ta ub-ubing. Ngem, ad-adda met gayam nga awan manaknakemna. Nagpadaanyo nga awan manaknakemyo. Nailako ket a dina oras ti kakaisuna a dinguentayo. Kua, Tatang, ikagumaak nga allukoyen ni Bantor tapno agdennakami met laeng. Mangnamnamaka kadi nga awatennaka pay? Nalaka laeng a pusipusan ti alipusposna. Makita a no agballigika. Praktisem ti ibaga ken aramidem iti sango ni Bantor tapno awatennaka met laeng. Nakasaganan a ti ibaga ken panag-artistak tapno maallukoyko, Nanang. Ala, lalaingem, anakko, tapno agballigika. Masapul a dakayo met laeng ti agdenna, ta agasawakayo ket ngarud. Dikay agdanag, Nanang. Masiguradok a kayatnak pay laeng ni Bantor. Sapay koma ta agballigika. Awirek pay ti ubing. Alaem no addakanton idiay. Wen, Nanang, no makaunegakton idiay a balay, awanton ti maaramidan ni Bantor. Ta siakto metten ti reyna idiay a pagtaengan. Ita laeng a makitakayo, manipud simmangpetkayo a naggapu idiay ospital, Nana. Apay, sipsiputannak kadi? Saan met a, Nana. Agdamdamagak laeng. Kunak ketdin no dakayo met ti naisukat a nagsakit. Saanak nga agsakit, ta nasayaatak a tao. Ah? Ti kadi agsakit ket dakes a tao, Nana? Aha. Ay, awan ti imbagak a kasta. Lakuannak man ketdi iti pagrikadok. Ay, kumusta met ni Edna ken ti anakna, Nana? Nasayaatda met. Saan kadi nga umay met ditoy ti ama ti ubing, Nana? Awanen ti ama ti ubing. Diak ammo no sibibiag pay wenno saanen. Imbag man ta immaykayo ditoy istor, Nana. Adda kadi ibagam? Kasla man sabali ta isemmo. Ay, kagapgapu ni Nana Cora ditoy, Nana. Apay kadi no naggapu ditoy? Dinamagko ngamin no umay ditoy ti ama ti ubing. Kunana nga awan kanon ti ama ti ubing. Ania? Awanen ti ama ti ubing? Nay, ania ti kayatna a sawen? Dayta ngarud ti saanko a maawatan, Nana. Pimmanaw met ngamin idi naibagana dayta. No aniaman ti pakasaritaan ti biagda, awanen ti bibiangtayo kadakuada. Pribadoda a biag daydiay. Ha? Wen met ketdi a, Nana. No apay ngamin nga interesadoak a mangammo no ania ti kabibiag ti padak a tao. Banag a saan nga umno. Nay, kadigdigosmo met, anakko. Ken mayat man dayta bestidam. Nagpintaska iti dayta a kawesmo. Ita ti umuna nga addang, Nanang. Aramidekon ti rumbeng. Mapanka iti dakkel a balay? Wen, Nanang. Ket ipasiguradok a yawidko ti balligi. Ala, inka ngaruden. Awan ti opisina ita. Sigurado nga awan trabaho ita ni Bantor. Isu ngarud nga iranak ti mapan idiay dakkel a balay, Nanang. Ala, aggunayka ngaruden. Magagaranakon a makakita iti panagballigim, anakko. Papananyo kadi ti anakko, Nanang? Adda mapanmi gatangen nga aramatenna idiay pagadalan. Sige, Nanang. Igatanganyo man ngarud iti kasapulanna. Ay, wen, anakko. Kanayon met a dakami ti agkuyog a mapan gumatang iti aramatenna. Adda kadi pay kuartayo? Saanko pay a nagastos amin ti intedmo, anak. Isu ti aramatek a panggatang kadagiti kasapulan ti anakmo. Imbag la ketdin ta addakayo a mangtamtameng kadagiti kasapulan ti anakko, nanang. Nakitak a nagbisti ti anakmo a rimmuar. Mapananna kadi manen daydiay? Mapan kano dumawat iti pammakawan ken ni Bantor. Mabalin a mapakawanna siguro. Ngem no agtiponda pay, ay, awan lat' ammokon. Sika met. No napakawanna, di kaawatan nga agtiponda manen. Ay, diak man ammo kadakayo nga agina. Mangnamnamakayo iti imposible. Asino ngata ti umay ditoy balay? Awan met ti ammok. Mabiit laeng, umayen. Ha? Sika? Nagpintas metten. Bantor, dina kadi paunegen? Napateg ti pagsaritaanta. Ha? Sige. Umunegka. Ditoy uneg ti pagsaritaanta. Ay, agyamanak. Bantor, pangaasim ta pakawanennak koma. Nakulaapan ti panunotko iti kallabes. Apay nga inarakopnak metten? Inturturedko ti immay ditoy. Gapu iti nalaus nga iliwko kenka ken iti anakta. Nagbanglon ti salbag. Sika kadi ti nangibaon iti anakmo a mapan idiay balay da Bantor? Insukatna. Ita, agsubli. Bukodna a nakem, bareng agsinnublianda nga agasawa. He, bilibak met a iti kinapuskol ti rupana a napan idiay balay da Bantor. Awan dakesna, ta agasawada met. Ken puotem toy ibagak, makaunegtayo met iti daydiay dakkel a balay. Ay, dikay la agbain. Ambisiosa. No saan koma a nagaramid iti maikaniwas, saan koma a gumawgawawa ita iti kaasi. Imposible a pagkedkedan ni Bantor ti kinapintas ti anakta. Alan a, Bantor, my love. Pakawanennak metten a. Dika kadi mailiw kaniak? Nairut unay ti arakupmo. Imbatannak pay. Saanka nga imbatan no dinak pakawanen, Bantor. Sige, pakawanenka. Imbatannak ngaruden. Agpayso, Bantor? Napakawannakon? Wen. Ngem dina kayat a sawen nga agtiponta pay. Pakawanenka. Ta dimmawatka ket ngarud iti pammakawan. Ania? Pinakawannak ngem saantan nga agdenna, kunam? Manipud iti pimmanawka, nairuamkamin iti anakko iti kaawanmo. Bantor! Agmaymaysaka a pimmanaw. Ngem idi nagsublika, addan kaduam ti anakmo. Pinanawam kadi ti amana a kas iti inaramidmo idi kaniak? Saan a siak ti nangpanaw kenkuana. Isu ti nangpanaw kaniak. Isu nga agsublika kaniak, kasta kadi? Ladingitek. Ngem isu ti rumbeng a pagsubliam ta ub-ubing. Bantor. Silulukat ti ruangan para kenka. Ngem agsublika iti nangisukatam kaniak. Saan a bale, ta napakawanka a kas iti kiddawmo. Ania, napakawannakan? Mapankan iti dakkel a balay? Wen, nanang. Apay ngarud nga agsangitka nga idanga? Gapu kadi iti ragsak, ta pinakawannaka? Pinakawannak, ngem dinakon kayat. Dangngaak ngamin a talaga, nanang. Ay na, saan ngamin a naimpusoan ti panagkiddawmo iti pammakawan no di ket gapu iti ambision. Kayatmo laeng nga agreyna iti balayna. Agbaliwakon. Bareng maayatnak pay ni Bantor. Maamirisko itan ti madi nga ugalik. Maamirisko itan ti kinadakesko. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Iresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.